Do chunnt grad s Kameel detherztrabe zum Wasser suffe. Und uf eimol chunnt dem Fuchs öppis in Sinn. Ja, grüezi, Kamerad. Ja, was isch au mit dir los? I ha di fasch nöd grennt. Du sehsch aber gar nöd guet us, eso mager und eso bleich um d'Nase. Dir fehlt, mein i, öppis. Weisch was? Du müesstisch meh Zucker ha. Lueg emol, dort hinne, uf der andere Sitte vom Fluss, isch e wunderschös Zuckerrohrfeld. Ja, das wär öppis für di. Wenn d mit mir überschwimmsch, will dir's gern zeige. Do het s Kameel de Fuchs uf de Rùcke gno. S Kameel het nämli guet chönne schwimme. De Fuchs het sich's zwüsche de beide Höcker bequem gmacht wie im ene Liegestuhl und sie sind ans ander Ufer gschwumme. Dort zeigt der Rotschwanz dem Kameel s Zuckerrohrfeld und dann fangt er an Rappe fange. Er stopft sich's Büchli voll und dann noch Krokodiltäsche und ruft dem Kameel zu: So, ich bin fertig. Komm jetzt, du Lamaschi. Ich möcht hei. Aber das Kamel het natürlich noch lang nicht genug gehabt und fröhlich weitergekäut. Dem Fuchs ist es langweilig geworden. Er ist ungeduldig hin und her geschwänzelt und auf einmal fängt er ganz schüli an hüle.